Eftirlit samgöngustofu með fjárhagsstöðu WOW er brást algjörlega að mati ríkisendurskoðunar. Samgöngustofa er harðlega gagnrýnd fyrir að blekkja samgönguráðuneytið og fullyrða að eftirlit stæði yfir þegar það var enn ekki hafið. Dönsk stjórnvöld ákvaði í dag að hætta alfarið að nota bóluefni frá AstraZeneca. Sóttvarnalæknir vonar að þrátt fyrir óvissu takist að bólusetja þorra þjóðarinnar fyrir mitt sumar. Ég hefði aldrei sóst eftir þessu hlutverki ef ég teldi mig ekki vera hæfa, segir Freyja Haraldsdóttir. Eftir 7 ára baráttu hefur Barnaverndarstofa lýst hana hæfa til að taka að sér fósturbarn. Stefnt er að því að flugfélagið Play hefji áætlunarflug í lok júní. Stjórnendur munu kynna fyrirætlanir sínar á næstu dögum en félagið hefur tryggt sér ríflega 5 milljarða króna. Eldur kom upp í Lagarfljótsbrú á Egilsstöðum í dag. Vegfarendur hófu slökkvistarfið en því lauk þegar bátsverjar komu til aðstoðar og slökktu eldinn neðanfrá. Gott kvöld. Samgöngustofa brást eftirlitshlutverki sínu varðandi fjárhag WOW er mánuðina fyrir gjaldþrótt félagsins. Þetta er niðurstaða úttektar ríkisendurskoðunar, þá hafi Samgöngustofa tekið viðskiptalega hagsmuni flugfélagsins fram yfir eftirlitið. Ríkisendurskoðun hefur skilað skýrslu gjaldþrótt WOW er og aðkomu Samgöngustofu og Isavi að málinu. Stjórnvöld fór að fylgjast betur með rekstri WOW er haustið 2018. Sérstök ráðherra nefnd samdi viðbragðsáætlun og ræddi stöðu félagsins á 15 fundum. Farið er hörðum orðum samgöngustofu í skýrslu ríkisendurskoðunar. Í maí 2018 aflaði samgönguráðuneyti upplýsingum hvernig samgöngustofa stæði að eftirliti með fjárhagsstöðu WOW er. Ráðuneyti taldi eftirlitinu vera ábótavant og 3 mánuðum síðar í ágúst var það enn ekki komið í lag. Þá fyrirskipaði ráðuneyti samgöngustofu að sinna eftirlitinu. Samgöngustofa svaraði því til að það væri þegar unnið að mati á fjárhagsstöðu félagsins. Hins vegar liðu 2 vikur þangað til samgöngustofa tilkynnti flugfélaginu að eftirlitið væri hafið. Það var 21. september 2018. Í skýrslu ríkisendurskoðunar segir Ótækt er að stofnun veiti ráðuneyti sínu svo misvísandi upplýsingar, ekki síst þegar ástandi var jafn viðkvæmt og raunbar vitni. Þá bendi ríkisendurskoðun á að 4 mánuði liðu frá því að samgöngustofa og ráðuneytið voru upplýst vandræði WOW er, þar til ráðuneytið sendi bein fyrirmæli til samgöngustofu að hafa sérstakt eftirlit með fjárhag félagsins. Samgöngustofa og ráðuneytið hafi greint á hvað teldist vera fullnægjandi fjárhagseftirlit. Rétt hafi verið hjá ráðuneytinu að veita samgöngustofu fyrirmæli en þau hefðu mátt koma fyrr. Þá segir í skýrslu ríkisendurskoðunar að það sé umhugsunarvert að samgöngustofa virðist í einhverjum tilfellum hafa haft viðskiptalega hagsmuni félagsins að leiðaljósi í ákvarðanatöku fram yfir þau viðmið og sjónarmið sem gildum eftirlit og aðhald. Þessu til stuðnings er bent á að WOW hafi verið tilkynnt eftirlitið 3 dögum eftir að skuldabréf útboði félagsins lauk en ekki 2 vikum fyrir þegar ráðuneytið hafði fyrirskipaða. WOW varð gjaldþróta í mars 2019. Ríkisendurskoðun sendi stjórnskipunar eftirlitsnefnd Alþingis skýrsluna 29. mars síðastliðinn. Nefndin ákvaða þar sem fulltrúar umhverfis- og samgöngunefndar hefðu óskað eftir skýrslunni var í rétt að vísa umfjöllunum hana þangað. Skýrslan hefur ekki verið gerð opinber. Samgönguráðherra hefur ekki fengið skýrslunni í hendur og vill því ekki tjá sig málið. Samgöngustofa vildi ekki veita viðtal málið í dag og hyggst bíða eftir því að umhverfis- og samgöngunefnd Alþingis hafi fjallað skýrsluna. Helga Vala Helgadóttir alþingismaður hafði frumkvæða því að umhverfis- og samgöngunefnd Alþingis óskaði eftir skýrslu ríkisendurskoðunar WOW er. Helga Vala, staðfestir skýrslan þínar grunsemdir? Já, já, hún gerir það. Ríkisendurskoðun er býstna harð orð í sinni skýrslu. Samgöngustofa brást algjörlega og stjórnvölda einhverju leiti líka. Telur þú að félagið hafi átt að hafa flugrekstrarleyfi fram að gjaldþrótinu í mars 2019? Nei, ég tel svo ekki vera og það er alveg skýrt í lögunum en einu sinni eru það lögin sem að sýna okkur hvernig á að haga málum og þar hefur í raunni samgöngustofa ekkert val að bregðast við. Því miður þá tilkynntu þau eftirlit með rekstrarhæfi á mjög seint. Og það eftirlit virðist hafa verið svona mjög matskennt
og svona með viðskipta hagsmunni félagsins í huga en ekki samkvæmt þeim laga skyldum sem að samgöngustofa bar að fylgja. Það er að segja að ýmist tímabundið eða viðvarandi að fella niður leyfið. Einmitt. Hvað með það tjón sem varð? Hefði einhverju leyti mátt afstýra því? Já, að einhverju leyti. Ég líka svona aðeins sett spurningamerki við niðurstöðu skýrsluna. Nú hefur hún auðvitað ekki verið opinber, þannig að hérna, eða gerði opinber, þannig að ég les þetta í fjölmiðlum. En ger aðeins athugasemdir við það sem að kemur fram í skýrslunni varðandi Isavia og það mikla tjón sem að þar varð. Af hverju Isavia leyfir í rauninni þessu flugfélagi að skulda 2 miljarða án þess að bregðast við með fullnægjandi hætti. Þannig að það er ýmislegt sem að þar þarf að skoða hvort að var að ræða einhvers konar ríkisábyrgð sem að er ekki heimil samkvæmt EES-samningnum. Einmitt, bara svona rétt að lokum, mun þessi skýrsla kalla á einhverjar aðgerðir eða breytingar hjá samgöngustofu að þínu mati? Já, það eru við þetta ennþá dómsmáli í gangi, þannig að ég veit ekki alveg hvað á að gera þar, en ég held að það sé alveg skýrt að samgöngustofa þarf að taka til hjá sér. Einmitt, kæra þakki fyrir þetta, Helga Vala. Og við snúum okkur að öðru því eftir 7 ára baráttu komið á hreint að Freyja Haraldsdóttir má taka barn í fóstur. Hún spennt fyrir þessu nýja hlutverki og vonar að málið ryðji brautina fyrir annað fatlað fólk. Það var árið 2014 sem Freyja óskaði eftir því að gerast fósturforeldri. Barnaverndarstofa hafnaði umsóknarinnar og hún fékk ekki að sækja námskeið sem var forsenda þess að hægt væri að meta hæfni hennar til að annast barn. Freyja fór með málið í gegnum dómskerfið, tapaði fyrir héraðsdómi en vann fyrir landsrétti og hæstarétti. Niðurstaðan var sú að barnaverndarstofa hefði mismunað henni vegna fötlunar og ekki rannsakað hæfni hennar. Freyja fékk að sækja námskeiðið og í vikunni fékk hún svar að barnaverndarstofa sæi ekkert því til fyrirstöðu að hún tækja sér barn. Og ég bara mati nýja vel það kom fram að ég hefði bæði meldin og þekkingar reynslu sem myndi nýtast vel til þess að taka barn í fóstur og þá líka tekið bara sérstaklega fram að hérna reynsla mín að misrétti væri líka eitthvað sem gefi mér innsýn og hérna og svona verkfæri til þess að styðja barn sem hefur upplifað það að vera jaðsett og kannski valdalaust. Málið hefur verið mikið á milli tannan á fólki. Freyja segist hafa orðið fyrir hatursorðræðu í tengslum við það, en að þetta hafi líka verið valdeflandi ferli sem hafi sameinað fatlaðar konur og fatlaðar mæður. Sumir hafa lýst yfir að það sé ekki réttur neins að verða foreldri. Þá hefur fólk viðrað áhyggjur af því að barnið ætti eftir að tengjast aðstoðamanneskum Freyju sterkari böndum en henni sjálfri. Freyja segir þessa orðræðu endurspegla skilningsleysi, fötlunar fordóma og ótta við hið óþekta. Ég get ekki látið við þrannara og virka í aðtöð sem við stjórnum mínu lífi. Augljóslega hefði ég ekki verið að sækjast eftir þessi hlutverk ef ég teldi mig ekki verið að hæfa til þess að sinna að ég haft getið til þess. Freyja hefur annast mörg börn, bæði í starfi og sínu persónulega lífi og segir að börnunum finnist aðstoðafólki skemmtilegt en að það sé hún sem sé manneskjan í lífi þeirra. Foreldra hlutverkið sé vissulega líkamlegt að einhverju leiti eins og flest í lífinu. Þess vegna hafi hún aðstoðafólk en það sé hennar að sinna uppeldinu sjálfu. Freyja vonar að málið verði fordæmisgefandi og til þess að samfélagið fari síður og mis við krafta fatlaðs fólks. Og ég bara laka til og er mjög opinn. Dönsk stjórnvöld ákvaði í dag að hætta alveg að nota bóluefni AstraZeneca. Þá ríkir óvissa á heimsvísu bóluefni Janssen. Sóttvarnalæknir telur líklegt að bóluefni Janssen fái grænt ljós og vonar að það takist að gefa minnst á kosti 200.000 manns bóluefni fyrir mitt sumar. Óvissan í kringum bóluefni AstraZeneca og Janssen fer vaxandi. Bóluefnin tvö byggja á sömu veiruferjutækni og bæði hafa þau, í örfáum tilvikum, valdið lífshættulegum blóðtöppum, einkum hjá konum. Vegna þessa tóku dönsk stjórnvöld í dag ákvörðunum að hætta alfarið notkun bóluefnis AstraZeneca þar í landi. Det var blandt andet det tragiske dødsfald i Danmark hos en 60-årig kvinde. Og mín tankar går stadigvæk til pårørende. Reyndar varð smá uppþót á blaðamannafundinum í Kaupmannahöfn í dag þegar leið yfir Tönju Lund Eriksen frá dönsku lífistofnunni. Hún mun þó vera búin að ná sér að fullu. 150.000 danir hafa þegar fengið fyrsta skammtina bóluefni AstraZeneca en þeim verður nú boðin bólusetning með öðru efni.
Í Danmörku hefur eitt af hverjum 40.000 fengið blóðtappa. Í Noregi er hlutfallið 1:26.000 en Lyfjastofnun Evrópu segir það eiga við eitt af hverjum 300.000 sem fá efnið. Þess ber að geta að fá tilvik eru á bakvið þessar tölur. Síðdegis í dag sendi Lyfjastofnun Evrópu frá sér tilkynningu að nýtt mat verði gert á bóluefni AstraZeneca og horft til stærra samhengis við ákvörðun á áframhaldandi notkun lyfsins. Sóttvarnalæknir telur ekki tilefni að sinni til að endurskoða notkun AstraZeneca hér á grundvelli þessara tíðinda frá Danmörku. Ekki er útilokað að stjórnvöld hér beiti sér fyrir því að fá þá skammta af AstraZeneca sem dönsk stjórnvöld hyggjast ekki nýta. Lyfjarisinn Johnson & Johnson ákvaði gær að stöðva dreifingu á Janssen bóluefni sínu í Evrópu. Gögn frá Bandaríkjunum benda til þess að líkur á að fá alvarlegar aukaverkanir af efninu séu 1:1,000,000. Sérfræðinganefnd Lyfjastofnunar Evrópu rannsakar nú sjaldgæf blóðtappa tilvik og hyggst gefa út tilmæli notkun efnisins innan viku. Eldsnemma í morgun komu 2640 skammtar af bóluefni Janssen til landsins. Það komið til okkar og komið inn í fristi og við bara geymum það þangað til við fáum frekari fyrirmæli frá sóttvarnalækni hver notkunin verður og hvernig. Örugt að geyma efnið í einhverja mánuði. Í heild á Ísland að fá 235.000 skammta af þessu bóluefni og í raun er þetta ígildi tvöfalt fleiri skammta því ólíkt öðrum bóluefnum þarf bara einn skammt af bóluefni Janssen. Ef að engar aðrar niðurstöður fást og engar aðrar aukaverkana þá get ég ekki séð hver fyrirstaðan þetta vera fyrir að nota bóluefni. Forseti framkvæmdastjórnar Evrópusambandsins tilkynnti í morgun að bóluefna framleiðandinn Pfizer myndi afhenda 50 milljónum fleiri bóluefnaskammta til Evrópuþjóða en áður hafði verið reiknað með á öðrum ársfjórðungi. Those 50 million doses were initially foreseen for delivery in the fourth quarter of 2021. Now they are available in the second quarter of 2021, that is right now. And this will bring the total doses delivered by BioNTech Pfizer to 250 million doses in the second quarter. Þetta þýðir að Ísland mun fá samtalsrúmlega 192.000 bóluefnaskammta frá Pfizer fyrir lok júní, tæplega 40.000 fleiri en lagt var upp með. Af Moderna hafa komið tæplega 16.000 skammtar en sami hefur verið tæplega 300.000. Það framleitt með sömu tækni og Pfizer, mRNA-tækni. Skammtarnir sem vonir á frá Pfizer og Moderna duga til að bólusetja 140.000 manns fyrir lok júní, en sóttvarnalæknir vonar að það verði yfir 200.000. Ef allt gengur eftir, en svo er náttúrulega er það spurning hvað verður þessi bóluefni eins og frá Janssen og hvað gerist með AstraZeneca bóluefni og svo framvegis, þannig að það svona smá óvissu þættir í þessu. Flugfélagi Play stefnir að því að hefja áætlunarflug í lok júní. Stjórnendur félagsins tilkynna fyrirætlanir sínar á næstu dögum. Flugfélagi Play var kynnti leiks með pompi og prakt í byrju nóvember 2019 og ætlaði að hefja áætlunarflug skömmu síðar. Fjármögnun gekk ekki sem skildi og svo skall á heimsfaraldur. Félagi starfaði þó áfram og nýtti sér hlutabótaleg stjórnvalda til að greiða laun starfsmanna. Uppstokkun hefur átt sér stað innan félagsins að undanförnum eins og greint hefur verið frá í markaðunum viðskiptariti Fréttablaðsins. Birgir Jónsson, fyrirverandi forstjóri Íslandspósts, er orðinn forstjóri og ný stjórn tók við eftir hlutafjárútboð þar sem félagi safnaði sér rúmlega 5 milljónum króna. Stjórnarformaður er Einar Örn Ólafsson, fyrirverandi forstjóri Skeljungs, en hann lagði tæpan 1 milljarð króna í félagið. Það gerði lífeyrissjóðinn Birta einnig, en það staðfestir framkvæmdastjórinn Ólafur Sigurðsson í samtali við Fréttastofu. Hann vildi að öðru leyti ekki tjá sig málið. Nýju forstjórinn vildi heldur ekki veita viðtal, en sagði að fyrirætlanir félagsins yrði kynntar mjög fljótlega. Fjármögnun væri lokið og einungis ætti eftir að ganga frá formsatriðum í kringum hana. Eftir því sem fréttastofa kemst næst er stefnt á fyrsta áætlunarflugið síðustu vikun í júní. Hefur dagsetningin 24. júní verið nefnd. Play fer af stað með 3 Airbus 321 leigubílar, en hugur stjórnenda stendur til að fjölga þeim fljótlega. Ekki er vitað hverjir endalegir áfangastæði verða, en viðmælendur fréttastofu segja að þar muni lítið koma óvart, sé horft til reynslu Vá og Iceland Express. Má leiða að því líkum að þar sé áttu Kaupmannahöfn, London og Spán. Þrátt fyrir að atvinnuleysi hafi náð sögulegum hæðum í faraldrinum er staða íslenskra heimila mun betri en búist var við. Einstaklingum á vanskilaskrá fækkar og fasteignamarkaðurinn er í fullum blóma.
Í nýjuriti Seðlabankans, fjármálastöðuleiki, er farið yfir stöðu heimilanna og þróun á fasteignamarkaði. Þar segir að staða heimilanna sé margt betri en vænta mátti við upp að faraldusins. Þannig hafi einstaklingum á vanskilaskrá fækkað 8% á sama tíma og atvinnuleysi fór í sögulegar hæðir. Þegar mest lét voru 9% einstaklingslána í frystingu hjá viðskiptabönkunum þremur, en hlutfallið var komið niður í 2,2% í febrúar. Túlkar Seðlabankinn það svo að áfallið af völdum faraldursins hafi ekki haft jafn mikil áhrif á heimilinu óttast var. Á sama tíma var blúsandi gangur á fasteignamarkaði. Velta með íbúðarhúsnæði jókst 42% á síðar hluta ársins, samanborið við sama tíma árið áður. Tvennt kemur þar til. Vextir hafa aldrei verið lægri og vegna sóttvarna aðgerða fór minna fé í neyslu og meira fé í sparnað. Ungt fólk lét mikið fyrir sig fara en hlutfall fyrstu kaupenda var 30% á síðasta ári og hefur aldrei verið hærra. Þar sem hluti þeirra yfirgaf leigumarkaðin og ónotaðar Airbnb íbúðir flæddu inn á markaðin lækkaði leiguverð 7%. Hegðun neytenda breyttist einnig. Á síðustu mánuðum hafa 3 af hverjum 4 nýteknum lánum verið óverðtryggð. Raunar skruppu verðtryggð lán saman 148 milljarða í fyrra sem skýrist fyrst og fremst af því að fólk hefur endurfjármagnað verðtryggð lán með nýjum óverðtryggðum lánum. Óverðtryggð lán eru nú 42,4% af heildarskuldum heimilanna en voru tæplega 30% í byrjun árs 2020. Og þessu tengt Ásdís Kristjánsdóttir aðstoðar framkvæmdastjóri Samtaka atvinnulífsins verður gestur Jóhönnu Vigdísar í Kastljósi á eftir. Þar sem hún ræðir fjármálastöðuleika, eðli ástandsins, atvinnuleysi, leiðir út úr samdrætti og nýjar áskoranir. Sú ákvörun japanskra stjórnvalda að dæla geislamenguðu vatni í sjó sætir mikilli gagnrýni, bæði heimafyrir og í nágrannaríkjunum. 1000 tankar hafa verið fylltir af vatni frá kjarnorkuverinu í Fukushima sem skemmdist í náttúruhamförum fyrir áratug. Yfirvöld í Japan tilkynntu þá ákvörðun sína í gær að dæla í sjó yfir 1 milljón tonnum af menguðu vatni frá kjarnorkuverinu í Fukushima. Vatnið var notað til að kæla kjarnaofna eftir að kælikerfi hættu að virka í jarðskjálfta sem var 9 að stærð og í flóðbylgju sem honum fylgdi árið 2011. Óljóst var hvað ætti að gera við vatnið og því var dælt í tanka sem eru orðnir 1000 talsins og ekki mikið pláss eftir. Vatnið verður meðhöndlað þannig að magn geislavirkra efna sé undir þeim mörkum sem gilda drykkjarvatn. Áætlanirnar mæta þó mikilli andstöðu og efnt hefur verið til mótmæla. ありますし本当に説明しないのに決定して本当にいいのかっていう風評被害のね、いつもそれでんでは変わらなくなって我々も困るわけだ。いくらあの薄めて流したとしてもこの風評被害がちょっとあるんじゃないかなと。ここはもう本当にあの海が綺麗なとこなので、ウニとかアワビとか それのもう産地なんですよ。昔からカイヤキって、ウニのカイヤキって有名だったんです。それがもうほとんどこの地元の人たちも食べられないような状態ですからね。 Áformunum hefur einnig verið mótmælt af stjórnvöldum í nágrannaríkjunum Suður-Kóreu og Kína. Kínverjar hafa beðið Japani að endurskoða málið. Alþjóða kjarnorkumálastofnunin stýður ákvörðun Japana og ætlar að vera þeim innan handar meðal annars með því að veita tæknilega ráðgjöf. We will dispatch safety review missions to Japan and also support and be present. Uppi var fótur og fytt á Egilsstöðum í dag þegar eldur fór að loga í Lagarfljótsbrú svo verið sem rafkaplar undir brúnni hafi ofhitna og brúargólfið skemmt að hluta. Vegfarendur sem áttu leið Lagarfljótsbrú ráku upp stór augu í dag þegar rauk úr brúnni og reyndu þeirra að slökkva sjálfir með því að hella vatni á brúargólfið. Slökkvistarf fór ekki að ganga almennilega fyrir en báti var skotið út á fljótið. Lítur út fyrir að hafi kviknað út frá einhvers konar strengju sem eru undir brúnni. Sjálfur erum við ekki séð, við erum með fengum aðstoð frá Isavia mönnum sem að koma á báti til að slökkva í neðan frá. Og var þetta mikill eldur? Já, þetta var töluverður eldur sem kom bara að læsa sig í næsta brúagólfið. Eignir þurftum að saga aðeins hérna áhanverði til að komast í glæðurnar. En tildurlega fljótlegt eftir að báturum kom. Er á hótt að hleypa þungaflutningum hér á brúna? Já, við teljum svo, en við eitthvað verður bara að koma og meta skemmdirnar.
Og þið eru að stýra umferð hérna brúna núna bara og þessu stýrt fram hjá skemmdinni? Já, lögreglan hérna sitt hverju megin, lokaði brúnni meðan við vorum að ná tökum og eru svo hérna að stýra umferðinni yfir í hollum. Áttirðu vona því að fá einhvern tímann útkall þar sem að hefði kviknað í Lægaflotsbrú? Nei, við vorum svolítið hissa og hérna, mjög sérstætt að sjá bara loga hérna úr gólfinu. En það er hellingst eldsmatur hérna á brúnni, það hefur spænst vel upp í dekkinu, brúdekkinu hérna yfir vetratímann og það er hellingst svona, já, mikið sem getur logað hérna. Og þá veðrinu, vaxandi suðaustanátt í nótt og byrjar að rigna sunnan og vestanlands 13-20 metrar á sekundu á morgun og talsverð rigning víða en þurrt norðaustan til. Hiti 5-14 stig hlýjast fyrir norðan. Birta Líf Kristinsdóttir, veðurfræðingur fyrir nánar yfir veðrið að loknum íþróttum. Og það Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sem heldur utanum þær í kvöld. Þjálfari kvennalandsliðs Íslands í handbolta segir íslenska liðið eiga raunhæfa möguleika að komast á HM í desember. Ísland mætir Slóveníu umspilu HM sæti á laugardag og miðvikudag. Í dag eru 100 dagar þar til Ólympíuleikarnir í Tókíó hefjast. Nokkur andstæðar meðal almennings í Tókíó við leikunum. Og Frakkland og Bandaríkin áttust við í sannkölluðum stórslag í fótbolta. Íþróttir hér eftir fréttir. Og þá ætlum við að fara yfir helstu atriði þessa fréttatíma. Eftirlit samgöngustofu með fjárhagsstöðu WOW brást algjörlega mati ríkisendurskoðunar. Samgöngustofa harðlega gagnrýnd fyrir að blekkja samgönguráðuneytið og fullir það eftirlit stæði yfir þegar það var enn ekki hafið. Dönsk stjórnvöld ákvað í dag að hætta alfarið að nota bóluefni frá AstraZeneca. Sóttvarnalæknir vonar að þrátt fyrir óvissu takist að bólusetja þorra þjóðarinnar fyrir mitt sumar. Ég hefði aldrei sóst eftir þessu hlutverki ef ég teldi mig ekki vera hæfa, segir Freyja Haraldsdóttir. Eftir 7 ára baráttu hefur Barnaverndarstofa lýst hana hæfa til að taka að sér fósturbarn. Stendur að því að flugfélagi Play hefji áætlunarflug í lok júní. Stjórnendur munu kynna fyrirætlanir sínar á næstu dögum, en félagið hefur tryggt sér ríflega 5 milljarða króna. Og eldur kom upp í Lagafljótsbrú á Egilsstöðum í dag vegfarendur hófu slökkvistarfi, en því lauk þegar bátsverjar komu til aðstoðar og slökktu eldinn neðanfrá. Þessum fréttatíma lokið, framundan íþróttir, veður og svo auðvitað Kastljós, útvarps og sjónvarpsfréttir á sínum stað klukkan 10 og alltaf ný tíðindi á rúf.is. Takk fyrir samfylgdina og sæla sinni. Á RÚF í kvöld. Gott kvöld og velkomin í kiljuna. Bækur, viðtöl, athyglisverðir staðir, saga okkar og menning í bókum.